Hei saman og velkomin á samkomu hjá Smárakirkju. Ekki allir í góðu stuði? Góð vika? Jesús búin að gera mikið? Já. Heyrðu, við ætlum að lofa Guð saman og endilega við biðum ykkur undalum að taka þátt í lofgjörinni. Við gerum þau miklu mistök síðasta sunnudag að taka ekki rooftops. Ég fekk nokkra kvartanum það að við ekki tekið það, þannig að auðvitað verðum að taka það núna. En nú eru við alltaf að syngja þetta á íslensku saman, hvernig líst ykkur það? Sjáum hvernig það fer. En hérna, við þurfum einmitt að vera það ástfangin af Jesú, að við séum tilbúin að hrópa það frá þökunum, að við þekkjum hann og viljum þjóna honum. Við höfum ekki að skammast okkar fyrir Guð, en það ekkert að skamma sín fyrir. Hvað að skamma sín fyrir? Ha, þegar þú ert að þjóna konungi konungana, einhver sem að hjálporgur ekki gerum allt. Þannig að við ætlum að syngja þetta saman, endilega standið upp, takið þátt, klappiði, hoppiði, hvað sem við viljum gera. Jag är din, nåt är ditt och bara
frjáls í dag. Frjáls í dag, má ég heyra amen. Takk Jesús, hann búinn að taka á okkur okkar ok. Og hann segir við okkur í dag, varpið af ykkur öllum byrðum. Og vitið það, drottinn búinn að leysa okkur rétt eins og lagið segir. En það okkar að taka ákvörðun það, að stíga út úr fangelsinu. Hann búinn að opna dyrnar. Spurningin ætlum við að stíga út? Ætlum við að upplifa frelsi raunverulega út af það val, vinir. Það val og í dag þá vel ég Jesu. Ég vel að stíga inn í það frelsi sem hann hefur gefið mér. Ég vel í dag að lifa í sigri og undir blessun Guðs. Ég vel það í dag, vinir. Eru þið tilbúin að velja með mér? Ég veit ekki með ykkur, en ég trúi á góðan og kærleiksríkan og miskunn saman Guð. Ég veit að við erum öll langt í frá að vera fullkomin. Við gerum mistök. Við gerum hluti jafnvel sem við eigum ekki að gera og við gerum ekki hluti sem við eigum að gera. En vitið það, náðans ný á hverjum degi. Í dag nýtt tækifæri. Í dag blessunar dagur. Ég ætla að lofa Guð, halleluja, því að hann stórkostlegur og hann hefur gjört svo mikið fyrir mig. Vitið það, ég verið í kringumstæðum þar sem að ég hef upplifað að það algjörlega ómögulegt að komast út úr þessu. Það engin leið. Það engin leið og ef að þú ert þar í dag, þú hvet ég þig, settuð augu þín til hans. Hann hefur leið þegar við höfum enga leið. Hann hefur ráð þegar við höfum engin ráð. Hann getur búið til veg þar sem að engin vegur, vinir. Og ég hef séð að gera það aftur og aftur og aftur. Spurningin bara, ætlum við að velja hann? Ætlum við að treyst honum? Amen, eigum að rísa fætur. Drottinn, við veljum þig hér í dag. Við treystum þér hér í dag. Ég þakka þér fyrir það, drottinn minn, að þú ert með allt, drottinn minn, allt okkar líf í hendi þinni. Ég þakka þér fyrir það, drottinn minn, að þú mynd eigi að eilvi láta réttláta mann verða valtan á fótum, Jesús. Þú mynd eigi, drottinn minn, að eilvi, drottinn minn, láta okkur vera, drottinn minn, að stamra til beggja hliða, drottinn minn, nei, þú gerir veg okkar slétta. Ó, drottinn minn, og ég þakka þér fyrir það.
Jesús, að þú hefur drottin minn, þú hefur ákvörnum stað og í dag ætlum við að lyfta upp nafni þínu því að það er einhver kraftur fólkin í því að lyfta þér upp í öllum kringum staðum því að þú ert heilagur, þú ert verðugur og þú ert harla miskunnsamur Jesús og þú elskar líð þinn í dag, drottin minn, þú elskar líð þinn alla daga Jesús. Og við ætlum drottin minn Jesús að stíga inn í það sem að þú hefur drottin minn boðið fyrir okkur drottin minn. Við ætlum að stíga út úr fangelsi í dag og inn í drottin minn áætlun þína. Ó Jesús, við ætlum drottin minn að höndla það sem að þú hefur fyrir okkur. Og við, ó drottin minn, við tökum á móti hér í dag. Við lyftum upp höndum okkur og við lofsingjum þér drottin minn. Og við þökkum fyrir það sem þú ert að gera og mynd gera. Og ert að gera. Í Jesu nafni. Amen. Ó, þá náða þeiga Jesu. Eiga vin í hverri blása, þá stundum gott að bara halla sér aðeins aftur á bak, í faðm hans, ekki satt. Halleluja. Haldum áfram að lofa Guð og bjóðum heilagan anda velkominn í dag. Vår Fader, himmelens ropar namn.
hér í dag verðu verðu andi kom þú verðu verðu andi kom þú Ég trúi því að Guð er að koma með nýja vakningu hér í dag. Ég trúi því að Guð ætlar að gera eitthvað stórkostlegt við þetta land okkar Ísland. Ég trúi því að fólk muni flykkjast í Jesú eins og við höfum aldrei séð að gerast áður. Ný vakning, ný vakning. En hvernig kemur ný vakning? Ég veit ekki með ykkur, hún byrja hér, hún byrja hjá mér. Ég get ekki ætlast til þess að ný vakning byrja eitthvað stöðar annars þar hún byrja hjá mér. Og allt of lengi, vinir, þá hefur kirkjan verið þekkt fyrir það að sína skilningsleysi. Ég vil að fordæma hina og þessa. Ég veit alveg að orgvöðs er skýrt varandi synd og það sem að ekki Guði þóknarlegt en vinir. Það sem er sterkasta afl sem við höfum í heiminum í dag, vitið það, og við notum of lítið, það er kærleikurinn. Kærleikurinn heilur fjölda synda. Kærleikurinn vonar allt, trúir öllu og umber allt. Hann breiðir yfir bresti. Hversu margir hér inni eru tilbúin að breiða yfir bresti þegar við sjáum það? Að lyfta fólki upp þegar það er ekki fullkomið. Að standa með fólki, jafnvel þótt að sé ekki alveg eins og við höfum hugsað. Þannig þarf kirkjan að vera. Og ég tala út, vinir, nýtt vín í nýja belgi. Við erum ekki fara að setja nýtt vín á gömlu belgina. Það verður að vera viðhorfa breyting. Og hún byrjar hér, vinir. Kirkjan þarf
þarf að vera kærleikur Guðs lifandi, snertandi annað fólk. Við þurfum að elska eins og Jesu elskaði. Og vitið þið hversu langt hann var tilbúin til að taka kærleikan? Hann sagði, ef að þú slær mig á kinnina, þá býð ég þér hina. Hversu mörg eru við sem að treystum okkur til að gera það? Vitið það, ef að fólk myndi upplifa kærleika Guðs í gegnum okkur, það yrði vakning. Kærleikur eins og Jesú gefur, eins og Guð gefur, kærleikur sem meira en allt annað vinir. Kærleikurinn. Og ég trúi því að hér í þessari kirkju að vaxa upp kærleiksbombur, kærleikssprengjur. Við munum umvefja fólk, við munum gefa svo mikinn kærleika frá okkur að það nánast vandræðalegt. Fólk mun upplifa bara, býtu, hvað hefur hún? Hvað hún að gera? Af hverju hún elskar hún alla? Vitið það við skilgrunum, þessi verðugu kærleika og þessi en ekki þessi. Það rangt, vinir. Við elskum alla alveg sama hvað, má ég heyra amen. Halleluja. Og þessi texti segir það ný vakning, ný hugsun. Konungsríki þitt. Hvað konungsríki hans? Hann fór og gjörði gott, græddi alla sem á djöflinu voru undir okaðir. Hann var bara í því að blessa fólk. Jesú var í því að blessa fólk. Og hann var ekki eins og fariseðnir. Hann hélt sig með tollheimtum mönnum. Hann hélt sig með skækjum. Hann hélt sig með fólki sem aðrir höfðu enga von fyrir. Hann hélt sig nálægt þeim. Og þegar við tilbúin að fara með kærleikan þangað, þegar við tilbúin að elska alla alltaf, þá munum við sjá vakningu, vinir. Þá munum við sjá vakningu, vinir. Þá munum við sjá vakningu. Takk, Jesús. Halleluja, byrjum saman, drottin Jesús. Byrjaðu vakningunni hér. Drottin, ég byrjum að rífa upp allt sem ekki af þér. Allt sem drottin minn, sem gerir það verkum, ég elska ekki alla eins og þú vilt elska alla. Gefðu okkur ná til að vera hendur þínir og fætur og vera erindrekar þínir. Ekki að setja fólki ykkur að dylka, sé að þú mátt og þú mátt ekki. Þetta rangt. Kirkjan á ekki að standa þar, hún á ekki að staðsetja sig þar. Við að staðsetja okkur í kærleika, gagnvart öllu fólki. Líka þeim sem erfitt að elska. Og drottin, ég byrði Jesús, snertu við okkur hér í dag. Viltu breyta okkur, drottin minn, gerð okkur líkar í þér og hjálpa okkur til þess að framganga í þessum kærleika. Drottin, ég elska þig. Ég elska þig svo hræðilega mikið. Mjög mikið þetta jákvætt, sko. Drottin minn, ég elska þig alveg bara. Þú ert svo góður, þú ert svo kærleiksríkur. Þú ert svo umhyggjusamur, drottin minn. Þú er aldrei vikið frá mér þegar ég upplifa mig alveg eina og ég veit að sama gildur okkur öll. Ég byggum drottin minn fyrir þeim sem eigum sárt að binda hér í dag. Ég byggum lækningu þína. Ég byggum kærleika þinn. Ég byggum heila anda til að fylla all okkar veröld. Allt þetta drottin minn sem í okkur mætti það líkjast þér, Jesús. Gefðu okkur ná, drottin minn, ekki minn vilji, verði þinn vilji. Mætti ég minka, mætti þú vaxa. Halleluja. Teima eins, það rosalega mikil nærveri í dag. Teima eins hendur okkar til heimins, drottin Jesús. Við þráum meir af þér. Halleluja. Ekki mig heldur þig, Jesús. Halleluja. Blessaðu, drottin minn, blessaðu okkur fyrir anda þinn. Halleluja, Jesús. Halleluja. Berglind mín, mér langar að segja við þig. Guð hefur kallað þig til þess að syngja honum til dýrðar að sjálfsögðu. En það sem að þú hefur og það lækning, þú hefur kærleika Guðs. Og í röddinni þinni það lækning. Því að þú syngur frá stað einlægni. Þú hefur eitthvað að gefa sem engin annar getur gefið. Þannig ég hveti í dag til að stíga fram og ég hveti til að stíga inn í það sem að Guð hefur kallað þig til. Og ég segi við manninn þinn, þú átt að tala, þú átt meira þess að predika,
Og ég veit að þér finnst það fáránlegt akkurat núna, en ég ætla bara að segja við þig, þú ert kallaður til að predika. Amen. Takk, Jesús. Halleluja. Ég tala út lækningu inn í þitt líf. Jesús, lækningu. Ég tala lækningu, Jesús, halleluja. Halleluja, ég tala frið sem æðri öllum skilningi inn í þessi líf. Halleluja, algjöra lækningu, drottin minn og blessun. Fylltu líf þeirra kærleika og gleði og hamingju og tilgang. Halleluja, Jesú nafni. Takk, Jesús. Fyrir ykkur líka Er þið tilbúin að tegja hendur ykkar hinga Jesús, halleluja Ég bið fyrir þessum Halleluja, vinum mínum hér í dag Drottin minn Jesús Og drottin, ég líka bið lækningu þína Drottin, ég bið áallum þína Jesús Ég bið blessun þína þeim til handa Og drottin, þú þekkir Þú ert með leið Þar sem að við sjáum ekki leið, drottin minn Og það hefur verið eitthvað ákveðin Niðurbrot í gangi Halleluja, hann er að vinna verk og hann er ekki búin að vinna verkið og hann mun fullkomna það verk sem hann hefur hafið og það það sem ég tala út yfir ykkar lífum hann mun fullkomna það verk sem hann hefur hafið treystið honum og reyði ykkur ekki og eigið hyggju við hann sé leiðir þegar við sjáum engar leiðir þannig Jesu nafni Halleluja, Jesu nafni Amen Takk Jesús Heilagur Jesús Mér langar að biðja að þráin og fyrirbændunum að koma fram. Ef þið viljið þið fá fyrirbæn, þá núna tækifæra meðan þau halda aðeins áfram í lofgjörð, ætlum að biðja saman. Halleluja, gerðu svo vel. Thank you.
Við krossin finn ég náð Í blóði þín er laust Hver fagur fannur þinn Opin hann er Opin hann er Ást mín og von Guðs eini son Jesús Jesús Náðar hann þig Endurlaust mín Sigur vanns gröfin tón Í krafti þínum rís ég upp Að bera þitt nafn Að tigna þitt nafn Ást mín og von Guðs eini son Jesus,
ég vil lofa þig um eilíf. Andi, kom þú. Þú ert líf og þín ást er mitt ljós í myrkri. Þú ert von og þú einn læknar brostin hjörtu. Mikill er þú. Hey!
Amen.